Nitwa Barendegere Michel. Urumva mu ncamake naravuriwe Igitega mu Kibimba, niho natanguye mu Kibimba biranka, nji Betaniya biranka, Betaniya banyirukanira mu bitaro vyo ngaha bikuru vy'Igitega, bati genda bagusature mu nda kuko amazi ari mu nda ararenze. Ico gihe nagira umururumbo mwinshi, bagafata esima bakayishira mu mazi, hama bagaca bayikenyera ngaha mu nda, nkaca nicara, sinashobora kuryama ku gitanda, imatera n'abahevye muravyumva, naho tuzifise tuziryama kuko duhiriwe, hariho igihe utazoyiryama. Hanyuma nicaye kuri iyo ntebe bakamfuka umusegetera kugira ngo imibu ntindye, nkasinzira, y'amazi ahetse muri ya eswime yumye, nkaza numva wa muriro watwaje, nkaca nsubira kwikangura. Imana ingirira neza, banshikanye mu bitaro vy'Igitega, bati ntidushobora kukubaga ngo dukuremwo ayo mazi ko ntacyo tuma tukubaga, ahubwo ji Bujumbura. Banjana i Bujumbura, Bujumbura baragerageza, abahinga barakorana ngo b'imitsi b'ibiki, ngo ya ngo tugenda mu Rwanda ngo banza gupime ngo tumenye ivyo ari vyo. Abagenzi bafata imodokari zitambaye mukama. Imana yaranyeretse ko inkunda hajya, Imana iradukunda. Urazi kuzona umuduga wo muri ministère de l'Intérieur, ntawe tuvukana ariyo, nta mwene data, nta data wacu, Imana igahagurutsa imodoka nkiyi hamwe ku mupaka atanu wihagarika, ndashika mu Rwanda. Bamaze kumpima niyumvira ko nca nkira, mugabo nzanye inyishu ngo utegerezwa kuja mu Buhinde, aho sinshobora kuva hasi, ibintu vyose bamfashiriza aho ndyamye, ubugabo burahera. Ikigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose mugisanga mu gisagara ca Gitega, haruguru y'isoko y'inka mu Ruyigi, mugisanga hirya ya komine Ruyigi, inyuma ya Croix Rouge, hepfo ya Ecofosa Kado. Imuyinga mugisanga munsi ya komine, imbere y'ikambi y'igipolisi. Mu Kirundo ni kw'ibarabara rija muri komine Busoni, imbere ya sentare nkuru y'igihugu ya Kirundo. Ingozi ni muri quartier mwita mu Giswahili, kujya mbere imbere y'umusigiti bita Answara. Mu Kayanza ni haruguru ya BCB, kw'ibarabara riduga ku Kirema. Imuramvya mu gisanga imbere ya sentare y'intango. Ibubanza ni kw'isoko ku Musenyi, haruguru y'ibanki Bankobu. Mu Cibitoke mu gisanga impande y'isoko, imbere ya atelier, ku ruhande rwo haruguru. Ibujumbura mu gisanga mu Carama, kw'ibarabara rya kane ku nimero 10, ku ruhande rwo hepfo, imbere yo kw'ibombo. Imakamba mu gisanga muri komine Nyanzarake, imbere y'ibanki BCB. Mu Rumonge mu gisanga kw'isoko kwa Bucumi, imbere ya parikingi y'imiduga ija Ibururi. Akurakuri 79 766 951 canke kuri 69 199 247. Inshuti ya Bose yo ni inshuti yawe. Niho naza mbona umupasitori aje, urumva ngo hariho umuntu ngo avuze imiti y'ikirundi, ibinini byarananiwe. Nari mfise isashe yuzuye ibinini bingana gutya, nanywa ku munsi ku munsi, mpinduranya nka régime. Hanyuma toya je mukuzanira muganire, acaraza aramunzanira, ntego data urazana abo bantu, mugabo jewe sindabizi ko ari byo. Hanyuma umukozi w'Imana aramunzanira mu gitondo kiraha, arabisobanurira, ntitwara utamena ngo ya ngo ntacyo, ngo ndabona ko utabitahuye, ngo reka ntahe nzogaruke ejo habona ari kare. Ntidakona caritahi, n'umukozi w'Imana aritahi, mugabo kuko yari yahabonye nzamona aravyutse, ati ubu rero ndaje, arasiguriye ukuntu norya ivyamwa bicangiranije bimeze ukuntu, ingano izo bita sésame, vyari nk'umugani wanjye, arabindondorera. Ngira ngo yakuye mu gitondo gushikana saa 6, ambwira ivyo bintu ko vyomfasha. Numva umenga muribuka Namani agwaye imibembe, bamubwira ati co gutabara Elisa, ati manuka hariya wiyuhagiye, iwacu n'amazi yariyo, ngo muko nja muri ivyo bidobogora. Umukozi w'Imana rero arabimbwira, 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 abimbwiye, ntumve rero reka nsigare ndabaza umutima. Nca nsigara ndabaza umutima. Mukecuru hari ku kazi, mukecuru aganutse ku mugoroba, nca ndamubwira nti burya rero wa mukozi w'Imana yambariye n'amatwi yaboze, nti none nkora iki hari wewe minisitiri wa mbere ngaha? Nuko jambo rigatungana, nta wundi wo kumva ingingo ngingo rero mpatira ingingo numva. Ati burya rero ntime, ati utayaga tutagatekuru si vyiza, reka twemere. Nca ntuma ko mutama mumumbwirire aze tugerageze. Ega igisabisho abasenzi barasenze kweza aho bamaramara abantu, kweza aho bamaramara, kuko aho baca bababwira ati abo basenzi ba minsi yose bamaze gusenga basengera iki? Uwo muntu ntibamureka agapfa, bamusengera ngo azokira. Mugabo Imana hajya ku kanyuma niho igira gute ikora. Uyu mukozi w'Imana ashyitse ndamutumye ko. Basha carakora kabisa. Ndibuka ishakoshi yazanye y'imiti itandukanye. Habaye n'ikintu c'akamaro. Ni vyiza ko aba bahinga bagwira, bakaza barabitubwira. Hanyuma mugabo ukwampa ivyo bintu nwa, uko anyinikira mu bwato, yanzaniye ubwato bungana naho bwagakereye, nkaryamamwo ndi umugabo, nkakwigwa, akajama akanyukura ibiguru bitacumba. Urabona aya maguru ushize ko amazi y'umuriro. Aho umuhungu wanje ari ngaha yangwaje, twaratugirisha agaswime, agashirako agaswime akuye muri ayo mazi yabize, agaterera ku maguru, agakwega arasha. Ariko jewe atana kimwe numva. Ni ukuvuga ko namaze imyaka 2 n'igice narapfuye, kuva ngaha kumanuka ntari umuntu, ntirya ikinuma numve. Uwo muntu akazorya ikinuma, sinumva ikintu na kimwe. Hanyuma uwo mutama acanzanira ubwato, ati: "Ubwato rero nibwo uzohora ujamwo, kakufashirizamwo." Ikigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose mugisanga mu gisagara ca Gitega, haruguru y'isoko y'inka. Mu Ruyigi mugisanga hirya ya komine Ruyigi, inyuma ya Croix Rouge, hepfo ya Ecofosa Kado. Imuyinga mugisanga munsi ya komine, imbere y'ikambi y'igipolisi. Mu Kirundo ni kw'ibarabara rija muri komine Busoni, imbere ya sentare nkuru y'igihugu ya Kirundo. Ingozi ni muri quartier mwita mu Giswahili, kujya mbere imbere y'umusigiti bita Answara. Mu Kayanza ni haruguru ya BCB, kw'ibarabara riduga ku Kirema. Imuramvya mugisanga imbere ya sentare y'intango. Ibubanza ni kw'isoko ku Musenyi, haruguru y'ibanki Bankobu. Mu Cibitoke mugisanga impande y'isoko, nk'imbere ya atelier, ku ruhande rwo haruguru. Ibujumbura mugisanga mu Carama, kw'ibarabara rya kane, ku nimero 10, ku ruhande rwo hepfo, imbere yo kw'ibombo. Imakamba mugisanga muri komine Nyanzarake, imbere y'ibanki BCB. Mu Rumonge mugisanga kw'isoko kwa Bucumi, imbere ya parikingi y'imiduga ija Ibururi. Akurakuri 79 766 951, canke kuri 69 199 247. Inshuti ya bose yo ni inshuti yawe.